Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba ustad Haled. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Házir óiyi onora uggwá bái, aijja ARE TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 20 tarík, 5 mac, 2025. Arkanor bútore beca diyar engilla kessú Mog ókkole Bangladecor modde wafes engilla kessú tablet ókkol foóñsar de inor babute, ar yar babute engilla kessú bidecor hóbor loiyóre onorar muúntu hoiyúm. Ar yar babute añárar uggwá bái zibá niki engilla Amerika Chicago táke de uggwá Huson Arkanir torfóttu Rohingyar koumore ekkán message foóñsaiye de inor babute yó hoiyúm buli acá gorír. Arkanor bútore terrorist Mog bagi ókkole Arkanor hálotore beca beci engilla komzur gorí feler. Ar engilla beca beci engilla mara dara, genocide gora, beca diya Rohingya koumor hámla goredde yíanolla buliyóre Arkanor bútottu kessú maincé añárar ARN TV News or modde hóbor zanaiye. Ar engilla farar modde beca beci engilla goliyóre beca beci mara dara gorór hoódde yíanoré yó zanaiye. Ar engilla tarár torfóttu beca beci engilla hámla ókkol gorór hoódde yíanoré yó zanaiye. Niki engilla Mog bagi ókkole gór gór goliyóre zin niki engilla youth fuain ókkol asé de asé, itarare beca diyar engilla Mog bagir hamor modde lor hoódde yíanoré yó beca beci Arkanottú bái indi añárar hañsé report goijjé. Ar engilla ziyán niki engilla Cueza hoódde ziyán niki engilla Háñcuratar e saide engilla ARSA dói engilla Mog bagir dormiyanor modde beca diyar engilla lorai óiye de iín beca beci engilla Mog bagittú beca beci engilla luksan ókkol óiye hoódde engilla ARSAr member ekzone añárar hañsé report goijjé de yíanoré yó zanaiye. Ar engilla beca beci engilla Mog bagi 30 zonor uore foijjonto itarare mari félaiye, kintu itarattú beca diya suro saman ókkolo kobza goijjé hoódde yíanoré yó zanaiye. Ar beca beci engilla Busidongor entú kessú manúic engilla townor modde gañor saidottú kessú manúic ókkol townor modde bazar goittó aiyé de engilla manúic ókkolore thongoijja ókkol sek gorédde, ar ítara zetarattú thongoijja ókkol di no farir, ítarattú ekzonor fisé 20,000 thiyar dóre thiañ ókkol lor hoódde yíanoré yó uggwá báiyor report mutabek zanaiye. Ar yar baade zin niki engilla kessú manúic ókkolore gór gór goliyóre engilla kessú manúicor hóraf manúic asé buli hoiyóre noiya enzam ókkol di diyóre Mog bagi ókkole beca beci engilla góror modde engilla sek gorór hoódde yíanoré yó zanaiye. Ar beca beci engilla kessú engilla Mog ókkole beca diya Rohingya koumor farar modde goli goliyóre engilla Rohingya ókkolor zin niki engilla goru sóol zin niki asé iínore tarár torfóttun tuai tuai bilottú dóri dóri loizar gór hoódde engilla farattún maincé yó añárar hañsé report goijjé. Ar zin niki engilla Busidong ziyán niki engilla Yongchong hoódde ziyán niki Hadirafara hoódde ekkán zagar modde engilla uggwá maiyafuare dóri loigiyé goi, Mog bagir torfóttun engilla gáñthir modde engilla loigiyé goi. Loizanor fore zibar nam niki Haleda Begom, boc óiye de asé 21 bosór. Íbare engilla dóri loigiyé goi, loizai fore ar íbar femilir torfóttun engilla Mog bagir loi sualasali goijjé de ér bútore engilla añáder fore kiyólla ainnó de buli hoiyóre ítarar torfóttu tuáñder fore beca diyar engilla kessú hóraf manúic loi, oinno oinno manúic loiyóre link asé engilla oinno oinno sis ókkol bisa kina goró buli hoiyóre yó engilla farattún uggwá báiye añárar hañsé report goijjé de yíanolla buli tuáñder fore dóri ainné buli hoiyóre ítarar femili member ekzone añárar hañsé report goijjé de yíano zanaiye. Ar yar baade zin niki engilla Mundúr e saide zin niki ARSA loiyóre zibá niki lorai ókkol solor hoódde yíanoré yó onora zeddúr fare dúr research gorí saiba. Añárar torfóttu zengilla information ókkol faiyí, kintu hálot beca beci nazuk de yíanolla buliyóre Arkanor manúic ókkole añárar hañsé report goijjé de yíanoré yó zanaiye. Ar engilla zedún niki engilla manúic ókkol beca diyar Arkanottún beca beci Bangladecor ekule aiyóre zin niki engilla border modde engilla 120 femili border modde aiyóre boi táke hoódde yíanoré yó zanaiye. Ar ítara Bangladecor modde faraite beca diyar ítarattú engilla beca beci engilla zulum loiyóre engilla mukabela gorá foredde yíanolla ítara Bangladecor wafes fargarai no faredde yíanolla buliyóre beca beci ar Rohingya ókkol hána fina loiyóre ar ítarattú beca beci engilla biyaram loiyóre tofolik fadde yíano uggwá báiye report mutabek zanaiye. Ar ziyán niki ingilla Bangladecór kessú Mok ókkol ingilla Bangladecór ekule ziín niki ingilla thebelet ókkol far gorédde, é thaimor modé becá diyar ingilla kessú fuain ókkol dóijje, kintu ítarattún becá beci thebeletor 2 bossá foijjonto thebelet ókkol faiyé buli hoiyóre ingilla BGBr ingilla zibá niki darektor hotá hoibar azad asé de íbar torfóttun ingilla midiyare intarviu diyé de híntun zana giyé, kintu ítara Bangladecór pablik loiyóre ítara becá diyar ingilla tará hát goríyóre besa kina goré de yíano tarár torfóttu hoi faillé taráre ingilla geraftar no goré de yíanolla buliyóre becá beci Mok bagir mal hoiyóre ar ítara eri diyé buli hoiyóre yó híntun zana giyé. Ar yar baade ziín niki ingilla bordaror modé ar ingilla ziyán niki Cáfuddiyar ged éçe kessú Mok bagi ókkol aiyóre Bangladecór BGB ókkol loiyóre muúmikká ítara totaluk goríyóre malfottor Bangladecóttu Bormár modé wafes far gorár hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar becá beci ingilla aikká forikkattú dó ar ingilla kessú Mok ókkol ar ingilla Bandorbonor ekule aái anér hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ítararé Mok ókkolóre becá beci ingilla Mok bagiye pablik ókkole Bangladecór ekule far gorái feler hoódde yíanoré yó zana giyé. Zibá niki Saikonsi militari asé ítarar torfóttun becá beci ingilla Mogoré Musolmanoré húciyari diyé de añára Mog Musolman no saiyúm. Ar tuáñrattú ze zeddúr fare eddúror modé tuáñra toiyari húciyar ói zogói, añára becá diyar ingilla meçir tolottú dó uottú becá beci ingilla hámla ókkol goríyum buli hoiyóre militari ingilla uggúa western midiyar modé leikké de híntun zana giyé. Ar becá beci ingilla militarir uggúa zibá darektor ingilla zibá tuoror zibá uggúa boro asé, íbar torfóttun yíanoré kiliyar gorí Arkan hoódde yíanor modé militarittú hókumot gorí za foribó. Zodi ingilla Mok ókkole hókumot gorédde ói tákile militarir torfóttun Arkanor bútore dó Rengun rabdánor modé becá diyar ingilla hókumot aina gosá de féla foribó. Noóde zodi ingilla Arkanor bútore militari hókum gorí faredde ói tákile Cinar duar Raciya sáñt táki ítararé wafes modot goríbolla yían ítarar torfóttun becá diyar kucíc gorér buli hoiyóre yó ingilla uggúa midiyar modé leikké de híntun zana giyé. Ar becá beci ingilla kessú ingilla Indiyar ziyán niki ingilla zaga asé, zaga yíanor modé Hindu ókkole becá diyar naforottiya gorédde ziín niki Musolman asé ítararé. Ar mosjid mutá dhoóñr dhoóñr mosjid ekkán báñgi félaiye. Ar ingilla ziyán niki ingilla Haidirabador ziyán niki asé, yíanor modé ekkán dhoóñr mosjidoré Hindur torfóttun naforot goríyóre mosjid yíanoré báñgi giyé. Ar ingilla kessú Ruáingga ókkolor ingilla 40 zon foijjonto Hindu ókkole dhoóñr ekkán nibi loiyóre ingilla doijjar modé ingilla félai diyé hoódde yíanoré yó dahá giyé. Ar zedé ingilla 40 zon manúic Indiyar modé bul loiyóre félai diyé hoódde, íntun háñttuwa manúic baiccé dé yíanoré yó zana giyé. Ar zedún niki ingilla manúic mori giyé goi, ítararé nibi loiyóre loizaiyóre naf doijjar modé félai diyé hoódde, íntun háñttuwa manúic baiccé, argín beggún mora giyé buli hoiyóre yó ingilla Dhaka Times-or modé uggúa midiyar modé leikké dé íntun zana giyé. Ar Fortify Rights-ottu becá beci ingilla Indiya ókkoloré hókumotoré ingilla uggúa hókumot zibá niki darektor asé, ibáre enzam ókkol diyóre aiccé dé yíanolla buliyóre kessú Hindu ókkole becá beci ingilla naforot gorédde yíanoré yó zana giyé. Ar becá beci ingilla Hindu ókkole becá beci naforot gorédde ar ingilla Musolmanoré diya, añárar ze niki Musolman zedún asé, zedún dec ókkol asé, iínoré becá beci Hindu ókkol becá beci ducmon. Indiya hoódde yían ekkán bedini dec, ar ítara becá beci Ruáingga Musolman hoódde ibáre luma luma naforot gorédde yíanoré yó zana giyé. Ar ítara Ruáingga buli hoiyóre, Musolman buli hoiyóre ítara añáráre nogóne dé, yíanolla buli hini siyarottú dé ingilla Fortify Rights-ottún yían talac goríyóre muúmikká Indiyaré enzam dibolla becá beci kucíc goríbo dé yíanoré yó zana giyé. Ar becá diyar ingilla kessú Mog bagi ókkole becá beci ingilla Bandorbonor íntun becá beci Arkanor bútore Mog bagi ókkol far goráiye, faraiyé dé é thaimor modé becá diyar kessú ingilla Ruáinggar organization duwá dhayor bútottun kessú Mog bagiré dóriyóre becá diyar tarár ingilla ziyañta dóri loigiyé hoódde, ingilla 10 zon foijjonto Mog bagi dóri loigiyé hoódde yíanoré yó sáf goríyóre zana giyé. Aijja ziín niki ingilla zibá Amerika Cicakut táke dé zibá Husen Arkanir torfóttun becá diyar ingilla kessú Ruáinggare mesej diyé dé kiyólla hoilé ingilla Ruáingga koum ókkol becá beci dil modin hótom ói zargói dé. Ar ingilla becá beci ingilla Ruáingga ókkole ar ziín niki ingilla óiya no óiya dhoóñr dhoóñr enzam ókkol diyóre aiyédde asé. Ar ziín niki nobuzódde báiyain asó, onorá zetará báiyain de buzéde asé, ítarattú kessú engilla buzíbolla bóliyoré kessú engilla cestha goríbolla kessú báiyain de añárár zibá Húson Arkani asé, íbar torfóttu yíanoré yó zanai giyé, kintu